Conte à Ninon, Émile Zola, 1859-1864. Les voici donc, mon ami, ces libres récits de notre jeune âge, que je t'ai contés dans les campagnes de ma chère Provence, et que tu écoutais d'une oreille attentive, en suivant vaguement du regard les grandes lignes bleues des collines lointaines. Les soirs de mai, à l'heure où la terre et le ciel s'anéantissaient avec lenteur dans une paix suprême, je quittais la ville et gagnais les champs, les coteaux arides, couverts de ronces et de genévriers, ou bien les bords de la petite rivière, ce torrent de décembre, si discret au beau jour, ou encore un coin perdu de la plaine, tiède des embrasements de midi, vaste terrain jaune et rouge planté d'amandiers aux branches maigres, de vieux oliviers grisonnants, et de vignes laissant traîner sur le sol leurs ceps entrelacés. Pauvre terre desséchée, elle flamboie au soleil, grise et nue, entre les prairies grasses de la Durance et les bois d'orangers du littoral. Je l'aime pour sa beauté âpre, ses roches désolées, ses thym et ses lavandes. Il y a dans cette vallée stérile je ne sais quel air brûlant de désolation. Un étrange ouragan de passion semble avoir soufflé sur la contrée. Puis, un grand accablement s'est fait, et les campagnes, ardentes encore, se sont comme endormies dans un dernier désir. Aujourd'hui, au milieu de mes forêts du Nord, lorsque je revois en pensée ces poussières et ces cailloux, je me sens un amour profond pour cette patrie sévère qui n'est pas la mienne. Sans doute, l'enfant rieur et les vieilles roches chagrines s'étaient autrefois pris de tendresse. Et maintenant, l'enfant devenu homme dédaigne les prés humides, les verdures noyées, amoureux des grandes routes blanches et des montagnes brûlées, où son âme, fraîche de ses 15 ans, a rêvé ses premiers songes. Je gagnais les champs, là, au milieu des terres labourées ou sur les dalles des coteaux, lorsque je m'étais couché à demi, perdu dans cette paix qui tombait des profondeurs du ciel, je te trouvais, en tournant la tête, mollement couchée à ma droite, pensive, le menton dans la main, me regardant de tes grands yeux. Tu étais l'ange de mes solitudes, mon bon ange gardien que j'apercevais près de moi, quelle que fût ma retraite. Tu lisais dans mon cœur mes secrets désirs, tu t'asseyais partout à mon côté, ne pouvant être où je n'étais pas. Aujourd'hui, j'explique ainsi ta présence de chaque soir. Autrefois, sans jamais le voir venir, je n'avais point d'étonnement à rencontrer sans cesse tes clairs regards. Je te savais fidèle, toujours en moi. Voici bientôt 7 ans que je t'ai quitté. Depuis le jour des adieux, dans mes joies et dans mes chagrins, j'ai souvent écouté ta voix, la voix caressante d'un souvenir, qui me demandait les contes de nos soirées de Provence. Et maintenant, Ninon, j'ai satisfait tes vœux. Voici mes contes. N'élève plus la voix en moi, cette voix du souvenir qui fait monter des larmes à mes yeux. Laisse en paix mon cœur qui a besoin de repos. Ne viens plus dans mes jours de lutte m'attrister en me rappelant nos paresseuses nuits. S'il te faut une promesse, je m'engage à t'aimer encore, plus tard, lorsque j'aurai vainement cherché d'autres maîtresses en ce monde et que j'en reviendrai à mes premiers amours. Alors, je regagnerai la Provence, je te retrouverai au bord de la petite rivière. L'hiver sera venu, un hiver triste et doux, avec un ciel clair et une terre pleine des espérances de la moisson future. Va, nous nous adorerons toute une saison nouvelle. Nous reprendrons nos soirées paisibles dans les campagnes aimées. Nous achèverons notre rêve. Attends-moi, ma chère âme, vision fidèle, amante de l'enfant et du vieillard. Émile Zola, 1er octobre 1864.